Miami presenta un mercado con precios de venta algo elevados para muchísimas personas y tenemos un crecimiento espectacular a nivel local y el mercado de alquiler está con ciertas anomalías, por decirlo de esa manera. Puede ser costoso para muchos, pero tenemos una ligera tendencia a la baja y la demanda sigue siendo exageradamente fuerte, especialmente en el sector de lujo y alquileres a corto plazo. Y Puerto Rico también experimenta una alta demanda, especialmente de compradores de Estados Unidos, y para eso tenemos a Bianca, quien nos va a dar una sinopsis de lo que está sucediendo localmente en Puerto Rico. Qué bueno, gracias, gracias. Pues mira, lo que está sucediendo en Puerto Rico no se diferencia mucho de Miami. Realmente hay un buen desarrollo tanto de inversionistas que están buscando propiedades de lujo como también personas que quieren vivir en la isla. Así que realmente estamos experimentando un boom económico en cuanto a la inversión de bienes raíces en Puerto Rico. Sí, Bianca, precisamente eso queríamos preguntarte, ¿cómo dirías el acceso, vamos a decir, la posibilidad de las personas? Bienvenida, perdón, que lo que pasa es que venimos conversando tan interesante, pero te damos la bienvenida a Miami Real Stars y a Miami Real Group. Y queríamos preguntarte, ¿cómo ves el acceso de la vivienda entre Puerto Rico y Miami? O sea, para ese ciudadano de a pie, ¿cómo? Porque estamos hablando de que tenemos problemas de vivienda, tanto en cualquier parte del mundo, ¿verdad? Pero especialmente en Miami, lo que se llama el affordable housing. ¿Cómo está Puerto Rico en comparación con Miami? Pues mira, te voy a hablar de Puerto Rico. Puerto Rico definitivamente nosotros tenemos una alta demanda de propiedades, pero tenemos poca oferta. Así que aquí el que tenga dinero o el que tenga menos dinero la está pasando, se le está haciendo retante la situación de conseguir propiedades en Puerto Rico. Tú puedes tener dinero y de momento como no hay tanto inventario, pues entonces se le está haciendo un poquito difícil. En cuanto a Miami, ustedes tienen inventario de más porque ustedes cada año construyen y construyen y construyen. No obstante, el precio de las propiedades allá está fuera de control, que por más unidades que ustedes tienen, posiblemente está fuera de alcance de muchas personas allá en Miami. Puerto Rico tenemos una alta demanda, tenemos muchas personas buscando propiedades, pero no tenemos el inventario para poder satisfacer la demanda. Algo que sí nos parece increíble es que aunque en Puerto Rico estamos experimentando una alta demanda, aunque no se disponen de datos de precios promedio específicos para abril de este 2025 y hace unos minutos estamos hablando que el promedio de una propiedad en Puerto Rico está sobre los 200,000, casi llegando a los 300,000, ¿verdad? En ciertas áreas de Puerto Rico. El mercado parece ser muy competitivo y con un énfasis en el precio correcto y el cumplimiento de las regulaciones locales, lo cual para muchos puede ser un desafío. Y hablemos un poquito de lo que es el alquiler a corto plazo, Bianca, porque también es un sector bastante importante en la isla. Sí, definitivamente el sector de rentas a corto plazo ha acaparado el mercado y esto ha hecho obviamente que sí haya mucho movimiento en la economía, pero también ha generado un alza en precios en los alquileres a largo plazo y en las ventas de propiedades. Aquí la mayoría de las personas están comprando y rápido la primera pregunta es, ¿se puede hacer Airbnb? ¿Cómo está el Airbnb aquí? Vienen con la mentalidad de inversionista y estamos hablando no solamente del mercado extranjero, no estamos hablando solamente de los americanos, también tenemos demasiados boricuas que vienen con la mentalidad también de querer invertir en su isla y también boricuas internos que tienen la misma mentalidad. Así que tenemos demasiada inversión, más también la necesidad local de adquirir viviendas. Entonces, como todo se está vendiendo, todo, no, déjame no generalizar, pero una gran parte de las propiedades en Puerto Rico se están vendiendo para inversión, pues se me están quedando fuera las personas que necesitan comprar propiedades para residencia principal. Bianca, ¿en qué segmento ves más tensión entre precios
y asequibilidad en Puerto Rico? ¿Estás viendo más en casas nuevas, usadas, en alquileres? Usadas en alquileres. Las propiedades de desarrollo nuevo que están ocurriendo en Puerto Rico realmente no contestan la necesidad del mercado, que son las que están, ¿verdad? El mercado que está buscando propiedades a precios asequibles. Las propiedades nuevas que están subiendo realmente son propiedades de lujo. Aquí en Puerto Rico no hay desarrollo de propiedades a precios asequibles. Aquí cada propietario está construyendo su propia casa y los que están construyendo para revender, los precios no son asequibles, ¿ok? No estamos hablando de precios en los de 200,000 a 300,000. Estamos hablando que siempre una propiedad nueva que se construya para reventa aquí va a ser de 350,000 para arriba. Claro, esto es una generalización, puede ser que en el campo adentro una propiedad que estén construyendo para reventa sea menos de este precio. Pero sí la experiencia es que debido al costo de los materiales, debido a la mano de obra, los precios han aumentado significativamente. Así que la tensión la veo más en la reventa y en los alquileres porque no tenemos suficientes alquileres a largo plazo y los precios que están altos. Mira, eso me parece una historia muy parecida a la de acá, mucha demanda, poca oferta. Y nos comentabas antes de entrar al live que había habido un boom después de lo que fue la pandemia, ¿verdad? Uh-huh. ¿En qué porcentaje han incrementado esos precios? Y como siempre viene la pregunta, porque las personas, el común de las personas piensa que porque los precios están subiendo hay una burbuja, pero la realidad es lo que tú acabas de decir, lo que nos dijiste hace unos momentos, que hay poca oferta. Entonces, ¿cómo fue ese aumento, verdad? ¿En qué proporción aproximadamente? ¿Y qué le dirías tú a las personas sobre esa supuesta burbuja en Puerto Rico? Ok, pues mira, la realidad del caso es que sí, definitivamente ha habido un aumento sustancial en los precios. Ha habido, según las estadísticas, un 16,9 de aumento en las propiedades. Aquí la realidad del caso es que la gente lo ve como una burbuja, pero también tiene un elemento de corrección, ¿ok? No, Puerto Rico venía de unos 10 años de precios de recesión, ¿ok? De un huracán y unos precios que no iban acorde con el precio promedio de Estados Unidos en cuanto a las propiedades. Aquí estábamos muy por debajo. Así que en cierta medida estamos experimentando un elemento de corrección para ya poner los precios a cómo se supone, pero claro está, han aumentado significativamente, lo que da una sensación de burbuja. Definitivamente esa es la especulación, que es una burbuja, pero también hay un elemento de corrección, así que la gente es un poquito complicado para las personas entender y definitivamente de la pandemia para acá, todos nosotros hemos visto cómo ya por más que pongan una propiedad en el precio X, si hay mucha competencia para la propiedad se tiende a ir por encima de ese precio, lo que hace que entonces los precios de las demás propiedades sigan aumentando escalonadamente. ¿Ok? Pero sí ya hoy, 2025, sí ya se ve una corrección donde los precios ya no se van tan por encima del precio del listado, ya hay más negociación entre el precio del listado y el precio real en que la propiedad se va. Sí hay una cierta corrección, pero por lo menos en lo que a mí respecta, yo que vengo de un mercado de compradores, un mercado de recesión, un mercado donde las propiedades no se iban jamás y nunca tan rápido como ahora, sí te puedo decir que me alegra un poco que los precios se hayan corregido, se estén corrigiendo, no que se estén yendo por encima, pero definitivamente que una propiedad que está en una buena ubicación, que tiene 3 cuartos, 2 baños, que está en buenas condiciones, se vaya en más de $100,000, porque yo tengo una casa en un lugar que hoy día la gente mata por vivir en esa propiedad y antes yo la tenía en $105,000 y la gente me negociaba. No, que yo la quiero por debajo y es como que, y ahora es que la puedes poner ahora mismo en 160, 175,000 y te la van a arrancar de la mano. ¿Entiendes? Así que hay burbuja y corrección, es como una mezcla de los dos. Bueno, definitivamente ambos mercados han experimentado subidas muy agresivas en los últimos años y yo creo que esto lo empezamos a ver a partir de COVID, ¿verdad? Donde Miami ha tenido un aumento drástico, quizás
en estos momentos es más sostenido, pero es a nivel general además. Y Puerto Rico también ha visto picos extremadamente agresivos en zonas específicas por demanda de compradores externos. Pero, ¿tú crees que en términos de evolución de precios entre Miami y Puerto Rico, quién ha subido más agresivamente los precios en los últimos 5 años? ¿Miami o Puerto Rico? Miami, Miami. Sí, no hay de otra. Miami siempre ha sido un mercado extremadamente mucho más caro que el resto, así que Puerto Rico todavía jamás y nunca puede competir en cuanto a quién es más caro como tal. Miami tiene, claro está, precios más altos, pero posiblemente hay otras cosas que sean más económicas que en Puerto Rico. Puerto Rico, aquí estamos teniendo todo alto, los taxes altos, los precios altos, las rentas altas, la compra alta, la luz, la luz alta. Los carros, los autos aquí son más caros que en Estados Unidos. Hay como sí son más caros los precios, pero en Puerto Rico es más caro en todo lo demás también. Mira, Bianca, y para el ciudadano, el puertorriqueño clase media, ¿tiene acceso a la vivienda en estos momentos? ¿Hay desarrollos destinados a ellos? ¿O hay otro segmento en el cual los desarrolladores se están enfocando? Nos comentaste que hay mucho desarrollo individual. Entonces quisiéramos conocer un poco qué está pasando en Puerto Rico vamos a decir, desarrollos de cierto volumen de propiedades. Mira, el desarrollo, como te mencioné anteriormente, el desarrollo que se está dando en su mayoría aquí en Puerto Rico no contesta a la demanda, no le habla a la población trabajadora. Los que te pueden pagar una propiedad de 250, 300 mil dólares, te la pueden pagar, pero sin embargo no hay desarrollos de ese precio, los desarrollos son por encima, completamente de lujo. ¿Está bien? Y las propiedades individuales que se venden aquí y allá, que están construyéndose en estos momentos, realmente los precios son de 375,000 para arriba. Y obviamente, como no hay tanta oferta, esas propiedades ya hoy por hoy ya tienen una lista de espera de compradores listos para sacrificarse y comprar esa propiedad más cara de lo que realmente cuesta. Así que lo que se está desarrollando aquí es más de lujo. La población promedio sí se le está haciendo muy retante el poder conseguir propiedades a precios asequibles sin tener que sacrificar el que tengan que ponerla al día, porque aquí tú ves una propiedad, si tú tienes acceso a una propiedad, con gran probabilidad tienes que hacerle muchas mejoras o no está en el lugar que tú quisieras, no está en el lugar perfecto que tú quisieras. Y aquí entonces es que tú tienes que trabajar con la mentalidad del comprador y decirle, mira, piensa que esta es la propiedad del proceso, esta es la propiedad que, oye, va a cumplir con tus necesidades actuales y luego en el futuro, esta es la que te va a ayudar a obtener la casa de tus sueños. Así que no nos enfoquemos hoy en la casa de tus sueños, vamos a ir con la casa del proceso, porque lamentablemente no la tienes de otra. ¿Está bien? Definitivamente lo que se está construyendo nuevo debe tener una alta calidad, pero se están enfocando también mucho en el segmento de lujo. Y lo que dices tú esta es la propiedad de la oportunidad, porque estamos viendo que a lo mejor este tipo de propiedades están dirigidas o su público ideal son extranjeros, ¿verdad? Que no conocen muy bien la zona o a lo mejor no tienen el tiempo para hacer todo el proceso de la remodelación de la propiedad. La realidad del caso es que se están enfocando en las propiedades de lujo porque son las que generan un retorno de inversión mucho más rápido, ¿ok? O Está sea, lista. están listas, pueden venderla mucho más cara de lo que realmente salió o realmente pueden generar mucha más ganancia de lo que generalmente generarían con una propiedad de 300,000 dólares de nueva construcción. Así que se están enfocando en ese mercado porque ese es el mercado que está viniendo, que está beneficiándose de los beneficios fiscales que hay aquí, de los beneficios contributivos que hay en Puerto Rico. Así que le están contestando a esa demanda de venta de lujo. Y pues no los culpo, pero realmente aquí también el gobierno tiene que hacer lo propio por fomentar los desarrollos
para bajo precios asequibles, porque hay mucha necesidad. Aquí tú puedes tener una pareja con unos salarios profesionales, salarios que entre los dos hacen $150,000, que tú dirías, wow, para Puerto Rico es un montón. Y sin embargo, esa pareja profesional no está consiguiendo una propiedad que esté en buenas condiciones y que esté en una buena localización y que esté en un precio razonable. No lo están consiguiendo. Y yo soy parte de eso, yo misma lo experimenté. Así que la realidad es que yo puedo hablar en carne propia, te puedo decir la experiencia de yo tener en un momento dado el promedio de propiedades para mi esposo y yo comprar eran 200,000 porque había mucha variedad, muchas alternativas a 200,000. Y me acuerdo que no me atreví a comprar en 200,000 porque la mensualidad era $1,200 y en el momento yo dije, uy, no, tú sabes, no. Y después a los años le digo a mi esposo, tenemos que subir a 300,000, no nos queda de otra. Y hoy, si no tuviéramos casa, tuviéramos que subir a 400,000 porque ya no conseguimos propiedades en donde vivimos, en donde queremos comprar en 300 y pico mil. No las consigues. Es horrible. En estos momentos es retante, es bien retante. Bianca, ¿y qué zonas en Puerto Rico están teniendo una transformación urbana comparable con lo que a lo mejor aquí podemos comparar con Wynwood o Midtown hace unos años? Pues mira, la realidad del caso, nosotros estamos teniendo una alza en desarrollo siempre en el área metro, lo que es el área metro, lo que es Dorado, lo que es Rincón. También aquí, obviamente, no podemos comparar jamás y nunca vamos a poder comparar el nivel de desarrollo que tiene Miami, que tiene Estados Unidos con el desarrollo que está sucediendo en Puerto Rico. En Puerto Rico todo transcurre un poquito más lento, no hay ese boom de crear torres de apartamentos, no hay ese boom de crear urbanizaciones completas, no lo hay. Así que no podemos comparar del todo estos dos mercados porque ahí sí se diferencian bastante. Pero definitivamente lo que es el área metro, Rincón, lo que es Dorado, mira, hasta Aguadilla y Isabela, no desarrollo, pero sí un boom de personas que quieren vivir en esas áreas, definitivamente te tengo que decir que sí, que esas son las áreas de mayor interés en estos momentos. Cabo Rojo se está poco a poco, que lo tenían abandonado, como que Cabo Rojo solamente la gente pensaba en playa. Cabo Rojo está comenzando a despertar y las personas están comprando más terrenos en Cabo Rojo con la intención ya sea de construir o de poner casas modulares, RVs, trailers allá, porque allá se está moviendo la cosa. Ese es el próximo mercado que va a explotar. Hay un sector llamado Santurce. Sí, Santurce. Santurce está también viendo una revitalización. Dime. En el área metropolitana. También está viendo como una revitalización en lo que es arte y gastronomía, ¿verdad? Claro, sí. Le están contestando al mercado que es más joven, el mercado que está buscando más cafés, más coworkings. Sí, están, obviamente se están actualizando en cuanto a eso. Lento, pero seguro. O sea, hay constante desarrollo, pero no un boom que tú puedas decir, wow, veo construcción. No, así no. Bianca, y comentaste de los ajustes que tú estás viendo, estás como percibiendo una normalización del mercado. ¿Qué tipo de mercado tenemos ahora en Puerto Rico? ¿El de compradores o de vendedores? Seguimos teniendo el de vendedores sin duda alguna. Sin duda alguna seguimos teniendo mercado de vendedores. Ahora bien, la corrección se está viendo porque ya nosotros no estamos en los años de gloria que fueron 2021, 2022, donde también Estados Unidos lo experimentó, donde la gente hacía fila y ofertaba 25,000, 50,000, 75,000 por encima del asking price. Eso ya no lo estamos teniendo. Seguimos teniendo mercado de vendedores, pero ya los compradores, ya no hay tanto dinero en el mercado, así que ya los compradores están siendo, más conservadores a la hora de comprar una propiedad. Están bien dispuestos a dar por encima de tasación hasta cierto punto, pero ya no están tan dispuestos a dar una cantidad exorbitante por encima de tasación o por encima del asking price, porque aquí también se está vendiendo muchas propiedades en efectivo, ¿ok? Cash.
pero no necesariamente los compradores están dispuestos a comprarlas en esos precios si los precios no están acorde a lo que es justo en cuanto a lo que se vende en el mercado. ¿Y qué tan difícil es para un dueño, Bianca? ¿Qué tan difícil es para un dueño vender su propiedad sin tener que bajar significativamente el precio? Un dueño que siga el consejo de un corredor de bienes raíces donde, oye, vamos a tasar la propiedad, o un dueño que según el análisis que el corredor haga, le diga al dueño, mira, dueño, alrededor el mercado para tu propiedad es este. Y si el dueño sigue las instrucciones, siempre hay mucho espacio para poder poner un precio un poquito más elevado para negociar y llegar al precio justo de la propiedad. Pero aquel vendedor que entiende, tiene sus propias razones para vender la propiedad exorbitantemente por encima de lo que realmente es el precio justo de la propiedad, ese es el vendedor que termina o no vendiendo la propiedad o termina ajustando el precio a los meses, ajustando el precio al precio correcto que se supone hubiéramos puesto desde el principio. Y esa ha sido la experiencia. Aquel vendedor que no sigue el consejo, que no se deja llevar por el corredor de bienes raíces, es aquel que termina ajustando el precio siempre. Sí. Bianca, con la experiencia, las últimas experiencias o las experiencias de muchos años en cuanto a los huracanes, ¿verdad? Porque realmente Puerto Rico se las ha visto fea cuando pasa un huracán y que los golpea directamente, y eso ha afectado de alguna manera a los servicios públicos. ¿Qué tanto ha afectado esto la intención del extranjero a invertir en Puerto Rico y del puertorriqueño a querer salir de Puerto Rico por esos problemas? Excelente pregunta. La realidad es que el extranjero que viene, oye, el extranjero que viene, si estamos hablando de extranjero en el sentido americano, ¿verdad? Sí, sí. Ok, el americano es inteligente. O sea, el americano cuando viene aquí, el americano viene bien preparado. La gente se cree, a mí me da mucha gracia cuando está este dicho que dice, no, porque que venga un gringo, aquí le decimos gringo, un americano loco y me dé lo que yo estoy pidiendo por la propiedad. El americano es inteligente, el americano tiene sus propios sistemas, el americano ya viene orientado a través de su realtor en Estados Unidos en muchas ocasiones, o se orienta con un realtor aquí en Puerto Rico, realtor, corredor de bienes raíces, aquí le decimos lo mismo, pero que no nos escuchen, con un corredor de bienes raíces, o sea, ya viene orientado. Así que cuando él va a comprar, él va a estar pendiente que no sea una zona inundable, que no sea una zona deslizable. Él va a estar bien pendiente y él me va a hacer esas preguntas, ¿ok? Así que la realidad es que cuando ellos vienen a mí, ya ellos saben exactamente lo que quieren, cómo lo quieren, y ya ellos saben que ellos tienen que prepararse con ya sea paneles solares, generador de electricidad, cisterna de agua, que la casa no sea de madera y que tenga tormenteras. O sea, ya ellos vienen, ellos no le tienen mucho miedo a eso siempre y cuando no sea un área inundable o deslizable. Ya ellos vienen realmente preparados. En cuanto a la venta, motivar al de aquí para irse, porque tiene miedo a los huracanes y a lo que puede significar el desastre, definitivamente sí podemos ver, y no solamente por huracanes, sino por terremotos, sí definitivamente podemos ver un alza en aquellos vendedores que están en zonas de peligro, queriendo vender antes de que vuelva a ocurrir un desastre, porque sabemos que la comunicación del gobierno, o sea, la acción del gobierno no es la que se necesita en este momento. Sabemos que la reconexión de los sistemas de agua y luz no ocurren rápido. Sabemos que a la vez que a ti se te inunde una casa, no es que la pierdes completamente si es de cemento, pero definitivamente si pagas una hipoteca y pagas un seguro de inundación, te van a subir el seguro de inundación. Reconstruir esa casa no necesariamente el seguro te va a cubrir. Así que por el miedo a todo lo que pueda transcurrir luego de un desastre natural, las personas que saben que están en una zona de peligro tienden a vender para buscar un lugar seguro.
Bianca, ya hemos hablado un poquito de toda esta supuesta migración de inversionistas extranjeros o en su gran mayoría pueden ser también norteamericanos, pero ¿crees que el mercado inmobiliario en Puerto Rico está dominado más por compradores locales o extranjeros? Sigue siendo dominado por compradores locales. O sea, la gente que dice, no, que le vendemos a los de allá, sigue siendo dominado por compradores internos boricuas. Eso no queda duda. Definitivamente ha habido un aumento sustancial en los compradores extranjeros, ¿ok? Y vamos a partir de la premisa que cuando hablamos de compradores extranjeros, no estamos hablando solamente de americanos. Estamos hablando del boricua que vive en Estados Unidos, que quiere comprar en Puerto Rico, que desea, que añora comprar en Puerto Rico, ya sea para invertir, porque vieron la oportunidad que se está dando en Puerto Rico con los alquileres a corto plazo, o porque quieren mantener un lazo emocional con Puerto Rico. Así que ha habido un gran aumento de esos boricuas que se fueron, que están regresando o que están invirtiendo en la isla. ¿Ok? Ok. Bianca, y regresando un poquitito a la pregunta anterior, el tema de los huracanes, y estábamos hablando hace un rato también que está viniendo mucho inversionista, tanto local como extranjero, buscando la modalidad de Airbnb. Cuando una persona, igual me dijiste, el americano viene bien preparado, viene buscando zonas que le funcionen, viene, ¿verdad?, con sus estadísticas, contrariamente a la percepción que tenemos en Latinoamérica de que el americano es tonto. El americano no es ningún tonto, porque ellos saben, no solamente saben su punto en la entrada, sino que ya saben su salida de cuando quieren tomar la decisión. Pero en el caso de un inversionista, llámese como se llame y de donde sea, y que quiere invertir en Airbnb, esos costos ocasionados o pérdidas de ingresos cuando pasa un evento sobrenatural o natural, mejor dicho, no sobrenatural, bueno, estamos hablando de fantasma, natural. ¿Qué tanta incidencia tiene o impacto tiene esa posibilidad? Porque como tú nos dijiste, la reconexión de la luz del agua puede tardar meses, la reconstrucción de carreteras puede tardar hasta años. Entonces, ese impacto sería brutal sobre la economía de ese inversionista. La realidad del caso es que la inversión en cuanto a alquileres a corto plazo viene luego de la pandemia. Ya había alquiler a corto plazo, yo no te estoy diciendo que no existía, pero el boom, esa explosión, viene después de María. Nosotros no hemos vuelto a experimentar un huracán como María y viene después de los terremotos en Puerto Rico. Así que todavía este boom de personas que han estado comprando en los últimos años para alquiler a corto plazo no ha experimentado la pérdida a raíz de un evento sobrenatural como este o natural. Así que es bien importante saber que todavía no gracias a Dios, y espero que 20 años más y no sucedan, no estamos preparados para otro huracán, pero el que es inteligente y puede darse el lujo de prepararse para un evento como estos, ponen paneles solares, ponen planta eléctrica o generador de gas, ponen tormenteras, compran propiedades de cemento. Ellos como que se preparan para un evento como este. Ahora bien, sabemos que si ocurre un evento como este, la economía de momento se desploma, pero como ya hemos aprendido lo que pasa cuando la economía se desploma, vienen los inversionistas a comprar y empiezan a comprar para que cuando la cosa se reconstruya y mejore en unos años, tienen unas propiedades que ya automáticamente generan una ganancia, un equity. ¿Está bien? Así que eso fue lo que sucedió para María. El mercado cayó, pero de momento las personas, los que tienen dinero, empezaron a comprar, se prepararon y compraron. Y ahora mismo hoy por hoy, yo digo, espérate, se está hablando de una posible recesión con los efectos que tiene el gobierno federal en estos momentos. Ya yo estoy pendiente, si esto empieza a caer, yo quiero mantener mi capital y ver si hay oportunidades para yo comprar, porque yo sé que esto es cíclico. Hoy estamos abajo y mañana volvemos a subir. Así que, y ya hoy día hay mucho comprador pensando así también inteligentemente. Venga, muchísimas personas o muchos inversionistas que
viven fuera de los Estados Unidos ven en Miami, en la Florida, como un lugar súper estratégico para realizar sus inversiones por todo lo que tiene que ver con beneficios fiscales. Em, en Puerto Rico hay una ley, si no estoy mal, la ley 60, que también permite que los extranjeros puedan invertir y obtener ciertos beneficios, ¿verdad? Correcto. Está la Entonces, ley. ¿qué tipo de capital crees que está entrando a Puerto Rico en estos momentos? ¿Qué tipo de beneficios están buscando? ¿Están buscando cambiar el estilo de vida o están invirtiendo en Puerto Rico por esta ley 60? Ah, no, definitivamente están invirtiendo en Puerto Rico por esta ley 60 y entonces le añaden el valor de cambiar de rutina, de vivir en el paraíso, en el paraíso. Así que sí, definitivamente lo que están buscando son beneficios fiscales. Habrán los que honestamente quieren vivir en Puerto Rico y en adición beneficiarse de los beneficios fiscales, claro está, pero la mayoría es completamente al revés. Quieren venir para acá, que de hecho tienen que vivir en Puerto Rico para poder beneficiarse de estos beneficios fiscales y entonces pues gozan de eso mientras tanto. Pero aquí es, mira esto, es poder ahorrarse esas contribuciones sobre la ganancia capital que generen de venta y de los servicios que ofrezcan. Sí, sí, incluso yo tengo un cliente que tiene una farmacéutica inmensa aquí en los Estados Unidos y mudó su residencia a Puerto Rico porque los beneficios que iba a tener eran impresionantes. Y se compró, creo que por el viejo San Juan, es una casa que es histórica. Pero Sí, bueno, están entre allá y acá. sí. Y Bianca, ¿qué se está moviendo más allá en Puerto Rico? ¿El área comercial o el área residencial? Residencial. No, no. Comercial se está moviendo, claro que sí, pero es residencial. Es residencial y no damos abasto, no da abasto la demanda que hay para el poco inventario que hay. Hace falta mucho más, mucho, mucho más. Y claramente eso tiene mucho que ver por la inversión residencial que ha sido, o sea, el protagonista ha sido las propiedades de lujo y los alquileres tipo Airbnb. En cuanto a lo comercial, se están beneficiando del turismo, ¿verdad? Y toda la parte logística. Ujú. Sí, sí, sí. Obviamente Puerto Rico es un lugar hermoso y tenemos que explotar el turismo. Lo que pasa es que cuando se sale de control desmedidamente, como ha sucedido con los alquileres a corto plazo, pues tú estás afectando a la población residente, porque los precios han subido dramáticamente y no va a la par con el salario promedio en Puerto Rico. Entonces tú lo que estás es generando un desplazamiento, ¿ok? Que en un momento dado, si esto no se controla aún más, podría llevar a un colapso de la economía local, porque estamos hablando de jóvenes que no pueden conseguir alquileres a largo plazo en unos precios razonables, estamos hablando de parejas que tienen un buen salario, que no pueden conseguir propiedades, estamos hablando que entonces si no puedo comprar, pues entonces déjame alquilar. Ah, espérate, los alquileres a largo plazo están ridículamente altos. Estamos hablando de una población envejeciente que tiene solamente un salario fijo, que no hay aumentos por el resto de su vida en esos salarios, en esas pensiones, en esos retiros, y le están subiendo la renta. ¿Por qué? Porque, lo voy a convertir en Airbnb. Entonces, ese viejito, esa viejita, esa parejita de gente adulta no tiene para dónde coger, porque tampoco pueden pagar un centro de envejecientes y tampoco están consiguiendo un lugar a un precio asequible que puedan ellos mantener su calidad de vida y también pagar la renta. O sea, va a llegar el momento que va a ser un colapso si el gobierno no atiende este descontrol desmedido. Wow. Uh-huh. Interesante, la verdad. ¿Y crees que la inversión en Puerto Rico es más especulativa o de largo plazo? La realidad del caso es que la gente está especulando en que como Puerto Rico ha aumentado dramáticamente, hay mucha inversión, pues déjame invertir en Puerto Rico, pero la realidad es que el que realmente entiende cómo se mueve esto debería invertir más a largo plazo, enfocado a alquileres a largo plazo.
en generar trabajos a largo plazo. El Airbnb es rápido, pero es especulativo por el momento porque obviamente, espérate, fulano está sacando un montón de dinero en su apartamento, pues déjame sacar la gente que está en mi apartamento para ponerlo en Airbnb porque esto se está moviendo bien bueno, Puerto Rico se está poniendo bueno. ¿Ve? Es especulación, está bueno, está buenísimo, pero realmente siempre va a ser más inteligente hacer las cosas a largo plazo que hacerlo a corto, porque hoy tenemos Airbnb, pero mañana puede venir el gobierno y decir, hasta aquí llegó, voy a eliminar los Airbnb que no estén en zonas turísticas, los voy a eliminar de las zonas residenciales. ¿Y qué pasó? Ahí, ¿ves? Pero si tú hubieras invertido desde el principio para alquiler a largo plazo, ya no te afectaba. ¿Ves? Y aquí hace falta mucho alquiler a largo plazo, mucho alquiler. Bianca, y los incentivos actuales que están ocurriendo ya en Puerto Rico, ¿tú crees que están logrando equilibrio en el mercado o es una percepción? Porque hablamos hace un rato de que el boricua tiene la sensación de que el americano, vamos a decir que sería el mercado internacional, que no es internacional, pero se percibe así, está inundando y está comprando todo en Puerto Rico. No hay ningún equilibrio. Al contrario, lo que eso ha generado un desbalance en el equilibrio de Puerto Rico. Sí ha aumentado la economía de unos sectores, ¿ok? Ha alimentado el bolsillo, pues claro, porque tú montas un negocio para generar ingresos y el gobierno mismo te está permitiendo esto. Así que lo que estás haciendo es que hay un 1% que se está beneficiando como siempre y el resto del 99%. ¿Qué pasó? El resto del 99 no puede con esta alza en precios. No existen los salarios en Puerto Rico como para poder compensar esta alza en precios. Así que no está equilibrando en lo absoluto la economía. Esa economía promedio lo que está es alimentando un sector solamente. Pero entonces toda esta cantidad de gente no está pudiendo comprar a la par, no consigue propiedades a precios razonables, no tienen los salarios no aumentan escalonadamente como se supone para poder compensar, o sea, no equilibra, no hay equilibrio. Esto está simplemente beneficiando a un sector en particular. Sí, definitivamente sí. Estamos viendo muchos, ¿cómo se dice? Challenges, Cambios. dificultades en ambos mercados. Retos. Sí, eso, retos, es la palabra correcta. Y bueno, solamente el tiempo dirá qué va a pasar con Airbnb porque para muchos ha sido un problema gigante y si esto se llega a caer es por la industria hotelera que está poniendo toda la presión a nivel mundial, ¿verdad? Pero, ¿qué opinas tú de la decisión de eliminar los beneficios fiscales para rentas a corto plazo? La realidad del caso es si lo ponemos, es como no los han eliminado, o sea, los eliminaron y de por sí ya entiendo que ya estaban eliminados, no eran parte de la ley para beneficiar contributivamente a las personas. El alquiler a corto plazo entiendo que no, pero me puedo equivocar. Pero el hecho de que de por sí ya lo hayan eliminado, la realidad es que es un mensaje del gobierno de decir, mira, estamos poniendo de nuestra parte para poder equilibrar un poquito esto, porque ¿qué hace eso? Posiblemente incentiva o motiva más bien a estos dueños de Airbnb a decir, ¿sabes qué? Yo mejor pongo la casa en venta. Yo la saco al mercado y que alguien la compre para residencia principal o que la ponga en alquiler a largo plazo. ¿Ves? Motiva porque ya la persona no se está pudiendo lucrar tanto, pues entonces pone esa propiedad en el mercado para el beneficio de los que sí necesitan. Así que el hecho de que eliminen esto, yo entiendo que está más que bien porque lo que hace es incentivar a que te vayas con alquiler a largo plazo, que sí tiene beneficios contributivos, tú no pagas taxes sobre esas ganancias. Así que pues ahí tú estás motivando a ese dueño de alquiler a corto plazo a que se vaya a alquiler a largo plazo para beneficiarse contributivamente y más si su Airbnb no está generando una cantidad suficiente de dinero, porque el Airbnb ha caído, sigue siendo un buen negocio en Puerto Rico, pero yo estoy viendo muchos más dueños comenzando a salir de sus Airbnbs, ¿ok? Porque se saturó el mercado.
y ya no están generando la misma ganancia que antes. Claro, Bianca, y vemos entonces de esa manera como lo estás explicando súper bien, que vamos a decir que es que el equilibrio de las fuerzas del mercado, porque si el Estado hace incentivos de otro tipo o subsidia viviendas, entonces decimos el Estado es socialista, ¿verdad? Si tenemos el tema de impuestos o beneficios fiscales, entonces el Estado es capitalista. O sea que no tenemos un intermedio donde podamos decir, bueno, vamos a beneficiarnos todos. Pero tú lo estás diciendo muy bien, el mercado se está equilibrando, porque hay personas en las cuales ya no les resulta Airbnb porque todo el mundo se transformó en Airbnb. Entonces empieza a haber más oferta de lo que sería alquileres a largo plazo. Pero desde tu punto de vista, sin ser de un bando o de otro, ¿qué crees tú que le hace falta a Puerto Rico para que ese ciudadano, ese puertorriqueño, ese boricua pueda tener acceso a la vivienda? ¿Es un tema de que ajuste de salarios? ¿Es un tema de incentivos fiscales a los constructores para que hagan más ese tipo de desarrollo? Porque es un problema que no solamente está presentando Puerto Rico, se está presentando acá en los Estados Unidos, se está presentando en España, en Europa, en todas partes está sucediendo eso, que se está invirtiendo en propiedades de lujo porque es la que está dando dinero. La realidad del caso, aquí hace falta más trabajo del gobierno, más políticas públicas activas. O sea, aquí, por ejemplo, hay muchas personas que desean construir una casa, tienen el terreno ya o tienen el dinero para comprar el terreno y construir, y lamentablemente por la burocracia de la permisología no se motiva a esas personas a construir, porque eso es un monstruo aparte aquí en Puerto Rico. Construir no es tan fácil como podría quizás ser en Estados Unidos, ¿ok? Aquí se requiere de más o menos 1 año y medio, desde que tú comienzas la permisología hasta que te dan el permiso para tan siquiera poder comenzar a desarrollar tu terreno. Así que hace falta más compromiso del gobierno, hace falta más desarrollo consciente, no tanto enfocarnos en desarrollos de lujo, sino en desarrollos para las personas de clase trabajadora que tienen el dinero, tienen el salario, tienen la estabilidad en el trabajo para poder comprar, pero no consiguen propiedades. Y realmente, pues, es más eso. No podemos controlar los precios de los materiales. Eso no lo podemos controlar. Eso es algo que lamentablemente, pues ni modo. Pero sí podemos controlar esa política pública, sí podemos incentivar a esos contratistas, sí podemos mejorar la burocracia en la permisología para motivar a más personas. Yo misma quisiera construir, pero yo digo, yo no tengo la paciencia para construir, o sea, yo no puedo esperar por un gobierno 1 año y medio para que me den un permiso. Ahora mismo yo tengo un cliente yo tengo un comprador que me dice, Bianca, estoy buscando, él es de Estados Unidos, puertorriqueño de Estados Unidos, y me dice, estoy buscando un lugar para desarrollar. Ok, perfecto, pues le consigo el vendedor, tiene 12 cuerdas de terreno en Sabana Grande, y el comprador está dispuesto a desarrollar propiedades a precios asequibles, propiedades de 250 a 275. La permisología que hay que hacer para que eso ocurra, estamos hablando que puede durar 2 años. Tenemos un comprador motivado a desarrollar en la isla, a generar negocio. Oye, él va a hacer ganancia, pero está pensando conscientemente. Sin embargo, por causa de la burocracia de la permisología, se está desmotivando porque no es tan fácil como él quisiera y no es tan rápido como él quisiera. Y asimismo, no estamos hablando solamente de desarrolladores, estamos hablando también de dueños individuales que quieren construir su casa porque no hay vivienda para comprar, pero no se le hace fácil por causa de la burocracia de la permisología y por la falta también de mano de obra. Tenemos falta de mano de obra. Así que es como una combinación de muchas cosas. Estás en mute, Raúl. Sí, sí. Bueno, Bianca, ¿y hacia dónde va el mercado inmobiliario de Puerto Rico? ¿Cómo lo ves? ¿Cuál es tu mayor preocupación o cuál es tu mayor esperanza para el mercado puertorriqueño?
Mi esperanza es que el gobierno reaccione y se comprometa a ayudar al 99%, ¿ok? Que se comprometa. Aquí hay 25,000 formas de poder ayudar a esto, incentivando ya sea la construcción, limitar un poco lo que es el Airbnb. Existe una ley que es la ley 182 del 2024 que todavía se está implementando, pero básicamente le da el control a los municipios de poder limitar la cantidad de licencias que se generen por Airbnb, para Airbnb. Así que pueden limitar, ir limitando un poco porque se está saturando el mercado de Airbnb. Y entonces en esa área, al saturarse, obviamente lo que hace es que suben los precios de esa área, que no necesariamente son las áreas más turísticas o las áreas que tienen más acceso a las playas, pero sin embargo, como todo alrededor es Airbnb, pues entonces ahí es imposible para el puertorriqueño local poder entrar, ni siquiera para alquiler a largo plazo. Así que lo que hace falta es mucho más compromiso del gobierno de equilibrar la cosa. O sea, si le estás dando beneficios contributivos a los de afuera, ¿por qué no me le estás dando beneficios o incentivos a los de aquí para que compren, construyan? Porque sí, nosotros tenemos ahora mismo unas ayudas federales que son las famosas ayudas de vivienda, que son ayudas para primeros compradores donde le dan a un comprador que sea, ¿verdad?, que cumpla con unos requisitos hasta $55,000 para comprar una propiedad. Pero ¿qué pasa? Esa persona no puede sobrepasarse de cierta cantidad de salario anual. ¿Y qué pasa? Muchas personas se pasan por un poquito o si no se pasan, el precio de la propiedad que ellos pueden comprar ya no existe. Ya no existe. ¿Ves? Entonces, sí, yo digo que te estoy dando ayudas, pero no necesariamente tú vas a conseguir propiedades a unos precios para que tú cualifiques para esa ayuda. Porque si tú me dices a mí, yo te voy a dar la ayuda, no importa qué casa tú consigas. Puede ser de 400,000, de 500,000. No, no, no. Aquí te dicen, no, la casa no se puede sobrepasar de 200, 250,000. ¿Ves? Entonces, pues estás limitando porque ya ese mercado no existe. Está bien escaso. Así que es más compromiso del gobierno y más conciencia de cómo se hacen las cosas de verdad. Definitivamente ambos mercados parecen muy dinámicos. Estamos apenas en abril del 2025, aunque con diferentes, tal vez, motores o características específicas en cada zona geográfica. Miami, por ejemplo, aún se consolida como un mercado de alto costo con una fuerte presencia a nivel mundial, mientras que Puerto Rico se beneficia de una creciente demanda de compradores. Muchos boricuas que viven en Estados Unidos queriendo devolverse a Puerto Rico y también tienen una fuerte demanda de compradores locales, ¿verdad? Que siguen viendo como Puerto Rico como un lugar espectacular, un paraíso, como lo dices tú, Bianca. Y si bien el mercado sigue siendo muy competitivo, tanto en Puerto Rico como aquí en Miami, hemos tenido en las últimas semanas aquí en Miami un mercado bastante, se está reajustando. Uh-huh. Definitivamente consideramos que no estamos en una burbuja porque hay muchísimos factores que realmente no aplican para que estemos o se pueda catalogar como una burbuja. Y es súper importante que podamos analizar tendencias, muchísima información para que podamos a la larga segmentar y decidir qué es lo que le conviene tanto al comprador, al vendedor, al inversionista, antes de que tomen cualquier decisión, porque de eso se trata, que el comprador, el vendedor o la persona que vaya a alquilar tome decisiones estando súper informados. Si tienes preguntas, recuerda suscribirte a Miami Real Group y compartir todos nuestros videos con tus amigos y familiares.